Na wow, my lovely people. Nothing wey we no go hear for Edo Saba place. E don settle, no be small tori. Na the gbege wey e dey ground when they say Iveste Noche dey use juju, my correct correct people. Na there Prime Mom come come and say e no dey use juju at all. So when dem dey support Lolo and Monica, so you wan come tell say na juju dem dey use? Say no, dem no dey use juju. My wonderful people, Prime Mom talk a lot of things for this video. Make una sit down jejeje. Make we listen to Prime Mom, make e no be say na my mouth una dey hear am. No be small tori o. Una good evening, good morning, good afternoon, depending according to your time when you come across my video. Do not forget to like and subscribe Aproko Hot Gist TV. Like and share on the notification button. Anytime when I upload video, you are the first person to notify, my amazing people. My people, if I say I no go talk, una go just dey draw me out. Make I come talk. They say we dey use ojuju take dey hold who? Which name they call wey dem dey use ojuju take dey hold? When the men wey dem dey talk about so go dey sub when e be Lolo and Yeki supporter, na ojuju they use for am. When he leave Lolo, go dey support Yeki, na ojuju they use for am. The miomio, I no name am miomio, wey una dey call when he dey send that money. Now, no be ojuju, no, we no dey use ojuju. Those people, go check their life as they do akuna kuna reach. How many houses, how many ash mansion, wetin they don ever achieve as the reign reach. Na the money they take the reign. Na part of the reigning things. Na that they spend their money put. Hello, am I making sense? Am I making sense? They just dey buy platform to platform. They don come popular for Yeki platform. They shift. They don popular for a lot of platform. Now, na Ewi turn. So, una no, whether na jealousy, they go, na, I go call am. Make una no jealous Ewi, na e turn. E go still reach my turn. If he will, we take, we still quarrel, maybe in 5 years to come. All of una when you dey talk, say they use, Ewi use ojuju for anybody. E never reach una turn. Those people are, in our mwebo gbiyan, eni ari agbon dowo, anything. Those people for make am, people wey una dey call so, they for make am, get filling station, get mansion, get better thing as the reign reach. Last, last, na just 1 euro. They say, I get shop, oh. That shop wey we don open, wey we don do, where we dey. I take 21 years when I do shop, do stuff for Nigeria. They sell wine, they sell suits, they sell boutique. Nothing, boutique, kemi, kemi, everything when I carry come for Europe. When I no sell finish, I will pack and put for the store. They'll come, they count, oh, say, go reach Brasilia, that time get value. Okay? So, if ni ari agbon to, no, na the part of the reason why they no make am, they no make am for life. How does you know my name? My name, big name. What did they achieve with the name? Two flats. Only two flats. And number of men wey they don do. Okay? Now only where me I dey be the same. I just do number of men, but I successful pass all of them. Yes. So I beg, make una leave Ewi alone. All those people, they are born to throw away money. They want to be known. Now platform to platform, those cyberspace. Now they want to be known. They want trade. So, ojuju no dey. Okay? Here they call it weak bar. They will still go reach our own. Any wa do any PO. Any wa ri agbon to. Una know how many people they don help. That name when they talk, say, do you know who you are talking to? Una think say na maths they take get that name. Oseka. Now they take get name. Now make una no need to jealous them because pay price wey they pay. Part of their successful wey they was supposed to be successful. Imagine how person wey no get filling station, get hotel, get better house, get better business. Do you know why? Who are you? Car una no get, better car una no get. People una dey donate for dey drive new car, una no get anything. So why you come jealous of want to be like people like that? May God not let me end up like them. May God not let me be like them. Because as I dey so now, no matter wetin they dey call me, 100% I better pass them. Oh yes, a million times. I have a yen yak mo gain yen. Okay? So I beg, make una leave Ewi alone. Ewi not use any ebo for anybody. Ego ere. Ego ere ona de kwema ya na mwe bogbe. Nene mo mi o mi o. I never see am dey carry am for EBS. I never see where they for carry am come out say she's among the so. No, part of their, with the con life come do. Make them, in a 0 second, 0 wuzige miame. They want to be known, they want to be relevant. Okay? So una no dey say we bona ya mama. If Ewi really get ojuju, if I don't get paper for, you know how many years Ewi don stay Europe? You know how many years Ewi don stay Europe? You know, see his sister when he say he there be money making machine, but then they use him mama take dey beg for social media. But na another person you know that they see. Ever since when they sack him mama, he dey see am, he quiet, but he call reach her husband to know say they prefer their husband, he prefer her husband pass him mama. He can't talk, they talk who he be. Now wetin dey their family, every many presenter they take they call me. When I come dey hear Ewi sister story, I was surprised. My only sister, na her husband, eh? Otobo ome, ore you can not be Ewi tamu wa we egbera. A opa ya am e ma no ke egbagmore. Okay? Make we dey talk am the way e be. Make we dey talk am. Justice for Ewi. Ewi is innocent. Ewi no use ojuju. Okay? So you have a zene bo no pese de Ewi no. Eri ya zene bi, eri ya zele ka. Then what the people special one they say na Ewi use a book carry. Wetin Ewi wan use a book carry? The na so they special. Eh? Wetin na so they special. As they do reach, as they get public shame and disgrace reach. Now the followers wey Yeki give them, now they take get rich. The people not go find their name, so they can't change name so that if they find them, they say Agbeino. Gbeike na Gbeke, then Agbaren, Arrange. They're not born to be useful. They are born to belong. So abeg una leave Ewi to enjoy time. Okay? God bless you. Don't do for una. May la let am do for am. My time go reach. But I have money, member say, my mama born it in area. Okay? I no get respect for them. Because I know say, no be say na maths. Me and them no be mates. Yes. No be bragado. So guys, give me love and like and share and follow my page. You get why? Thumbs up this video. Bye.